belajar dengan riang. Hari ini, Miss mau mengajak anak-anak untuk melihat video kegiatan dengan tema pembelajaran kendaraan. Kira-kira apa ya? Yuk kita lihat sama-sama. Anak-anak, sebelum itu, Miss mau mengajak anak-anak untuk berdoa terlebih dahulu ya. Anak-anak duduk yang baik, lipat tangannya, tutup matanya, kita berdoa. Tuhan Yesus, sebentar Tuhan kami akan belajar dan bermain. Tuhan berkati kami supaya apa yang disampaikan boleh kami terima dengan baik dan boleh kami mengerti. Terima kasih Tuhan Yesus, hanya di dalam nama-Mu. Amin. Anak-anak tahu ya kalau kendaraan itu ada yang di darat, ada yang di laut, dan juga ada yang di udara. Kira-kira sekarang kita mau belajar dan bermain tentang kendaraan apa ya? Betul sekali, kita akan belajar dan bermain tentang kendaraan laut. Kira-kira apa ya? Yuk kita lihat sama-sama. Nah anak-anak, sekarang Miss mau mengajak anak-anak untuk sama-sama lihat ya huruf-huruf apa saja yang ada pada kata kapal pesiar. K, A, P, A, L, P, E, S, I, A, R. Kapal pesiar. Anak-anak, kapal pesiar itu adalah kapal yang dipakai untuk tujuan rekreasi. Kalian bisa berlibur menggunakan kapal pesiar. Kapal pesiar itu adalah kapal yang mirip dengan hotel. Di dalam kapal pesiar ada fasilitas mewahnya anak-anak. Fasilitasnya lengkap. Ada kamar yang disertai dengan TV, sofa, lemari pakaian, dan lain-lain. Selain itu, di dalam kapal pesiar juga ada restoran loh. Kolam renang juga ada anak-anak. Anak-anak, kapal itu ada berbagai macam jenis loh. Ada kapal yang berukuran kecil dan ada juga kapal yang berukuran besar. Kapal yang berukuran kecil contohnya adalah kapal-kapal nelayan. Lalu kapal yang berukuran besar contohnya kapal selam dan kapal pesiar. Sekarang anak-anak, Miss mau mengajak anak-anak untuk sama-sama berhitung jumlah kapal pesiar. Kita hitung sama-sama ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kapal pesiarnya ada 8. Anak-anak, sekarang Miss mau mengajak anak-anak untuk sama-sama menggunting dan menempel bentuk kapal pesiar ya. Anak-anak, sekarang kita buat ya gambar kapal pesiarnya. Kalian siapin pulpen atau pensil, penggaris, gunting, lem, kertas, dan jangan lupa kertas lipatnya. Ada berbagai ukuran ya. Kita pakai 3 ukuran, mulai dari yang besar, sedang, dan yang terkecil. Sekarang kita buat gambarnya dulu ya anak-anak. Anak-anak bisa minta bantuan mama atau papa untuk menggambarnya. Pertama kita buat garis lurus. Setelah itu garis di samping dan juga garis untuk di atasnya. Kira-kira seperti ini ya hasilnya anak-anak. Kita gunakan untuk kertas berwarna hitam. Kemudian untuk yang
tempel. Sudah kasih lemnya, anak-anak bisa langsung tempel di kertasnya. Tempel yang rapi anak-anak. Anak-anak, tadi kita sudah menempel ya, dari mulai ukuran terbesar, lalu ke yang sedang, dan yang terkecil. Anak-anak bisa tempel yang rapi. Selanjutnya, anak-anak buat untuk jendela-jendela kapalnya. Buat dengan ukuran seperti ini. Untuk jendelanya, kita gunting menjadi beberapa bagian anak-anak. Kalian susun untuk membentuk jendela-jendela kapal. Jangan lupa kalian juga membuat untuk bagian atasnya. Lalu setelah itu kita tempel. Tempel satu-satu dengan rapi ya anak-anak. Untuk gambar airnya, kalian bisa menggunakan krayon berwarna biru anak-anak. Kita buat airnya ya. Kapal pesiarnya sudah jadi anak-anak. Kalian bisa minta bantuan mama atau papa di rumah untuk membantu kalian mengerjakan tugasnya. Anak-anak, sekian dulu video kegiatan kita hari ini. Sekarang Miss mau ajak anak-anak untuk sama-sama berdoa ya. Yuk anak-anak duduk yang baik, lipat tangannya, tutup matanya, kita mau berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan atas hari ini. Tuhan yang memberkati selalu kami. Tuhan beri kami hikmat supaya apa yang disampaikan boleh kami terima dengan baik. Terima kasih Tuhan Yesus, hanya di dalam nama-Mu kami berdoa. Amin. Dadah anak-anak, sampai berjumpa lagi. Tuhan Yesus memberkati.